Durante períodu suspensaun, kompañia Perissó sei hapara funsionáriu permanente hamutuk 200 resin, inklui kontratuál 300. Diretór Ezekutivu kompañia Perissó, James Zhong Fu, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin segunda-feira ne'e. Fundadór kompañia Perissó ne'e informa, vestimentu funsionáriu fulan ne'e sei simu, maibé liu fulan ida-ne'e, kompañia tenke foti desizaun hapara funsionáriu 200 resin, no mós kontratuál 300. Tanba se lae, bele prejudika ba kompañia, no durante suspensaun, sasán iha armazén laran labele sai no labele tama, nune'e sira labele hetan rendimentu, maibé ba funsionáriu permanente, kada fulan sira simu saláriu. Vensimentu sira simu, ya. Fulan ne'e sira simu. Bainhira ne'e liu tiha fulan ida, patraun tenke foti desizaun PHK sira hotu. Karyawan 200 resin tenke PHK. Tanba labele aguenta. Tanba sasán mak iha kontener labele tama gudang, sasán iha armazén mós labele sai. Sasán kontener lubuk ida. Ne'e mak ami, kalau fulan ida mak sei suspensaun, ami foti desizaun tenke taka funsionáriu 200 resin permanente. I ba casual sira ida pemborong ne'e, hatún fó ne'e 300 resin. I ne'e kontratu. Kontratu sira la hetan direitu. Maibé prejudika ba sira. Tanba sasán armazén labele sai, labele tama. Sira mós labele hetan rendimentu. Sira permanente ne'e simu osan nafatin. Sasán kalau la sai, sasán bele estragus. Tanba rai hela de'it, tanba ninia data espiradu mós iha. Loos ka lae? Bainhira taka hanesan ne'e, tanba taka ne'e prejudika ami. Tanba seidauk hapara. Ya, balu mak hatete, ami hatete sira bá cuti. Maibé sira hetan direitu nafatin. Tanba tinan kotuk ne'e cuti, balu barak mak seidauk foti. Ami hatete sira bá cuti. Semana rua, semana rua, balu ne'e bá cuti tiha. Balu kontinua servisu hadi'a kria kondisaun ne'ebé mak AIFAESA husu, fó sira-nia rekomendasaun ami hadi'a. Halo mós muda tiha gudang, gudang sira hakarak, sasán sira loos ai-han, labele tau hamutuk. Ne'e mak ami halo tiha gudang ida ne'ebá. Servisu lubuk ida, semana rua, ami konsege hadi'a hotu. Ne'e sira-nia direitu sira simu nafatin. Ne'e mak suspensaun mak estende, ha'u tenke taka. Ha'u tenke hapara hotu funsionáriu sira. Ida-ne'e. Tanba ha'u taka ne'e mós rezultadu funsionáriu 500 lakon servisu. Fulan-fulan governu, taxa ba governu, tinan ida ha'u tama kofre estadu 6 milhões. Entaun taka fulan ida governu mós lakon besik 500 ribu. Iha fatin hanesan traballadór permanente kompañia Perissó, Benedito Miranda sente kontente, tanba durante suspensaun ka taka loja, sira-nia saláriu la'o normál hanesan baibain. Sin, ami durante ami loja taka, maibé ami-nia patraun selu ami-nia saláriu ne'e la'o normál nafatin, hanesan baibain. Hanesan kada fulan-fulan ami sempre simu. Mas kontinua mai servisu? Sin, ami kontinua mai servisu. Mas saláriu, mas bele hetan saláriu mais mês hira? Lae, nafatin ami-nia saláriu simu nafatin kada fulan ne'ebé ami simu, entaun ami patraun selu nafatin ami hanesan ne'e. Portantu, durante suspensaun, kompañia fó cuti ba traballadór balun, no balun tama servisu hodi kontrola sasán sira iha armazén laran, no hadi'a mós kondisaun tuir orientasaun AIFAESA nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.